Dizain de femme by Victor Hugo. This is recorded to celebrate the 10th anniversary of LibriVox. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Une de plus que les muses, elles sont 10. On croirait qu'en leurs jeunes voix confuses bruissent dans la forêt, entendre sous les caresses des grands vieux chênes boudeurs, un brouhaha de déesses passant dans les profondeurs. Elles sont 10 châtelaines de tout le pays voisin. La ruche vers leur haleine envoie en chantant les saints. Elles sont 10 belles folles, démons dont je suis cagot, obtenant des auréoles et méritant le fagot. Que de cœur cela dérobe, même à nous autres manants. Chacune étale à sa robe 4 volants frissonnants et court par les bois, sylphide, toute parée, en dépit de la griffe qui, perfide, dans les ronces se tapit. Oh, ces anges de la terre! Pensifs, nous les décoiffons, nous adorons le mystère de la robe au pli profond. Jadis, Vénus sur la grève n'avait pas l'attrait taquin du jupon qui se soulève pour montrer le brodequin. Les antiques Artémises avaient des fronts élégants, mais n'étaient pas si bien mises et ne portaient point de gants. La gaze ressemble au rêve, le satin au pli glacé brille, et la toilette achève ce que l'œil a commencé. La marquise en sa calèche plaît, même au butor narquois, car la grâce est une flèche dont la mode est le carquois. L'homme, sot par étiquette, se tient droit sur son ergot. Mais Dieu créa la coquette dès qu'il eut fait le nigaud. Oh, toutes ces jeunes femmes, ces yeux où flambe midi, ces fleurs, ces chiffons, ces âmes, quelle forêt de bondis! Non, rien ne nous dévalise comme un minois habillé et comme une cydalise ou chaperon à travailler. Les jupes sont meurtrières. La femme est un canevas que, dans l'ombre aux couturières, proposent les Jéhovah. Cette aiguille qui l'arrange d'une certaine façon lui donne la force étrange d'un rayon dans un frisson. Un ruban est une embûche, une guimpe est un péril. Et dans l'Éden où trébuche la nature à son avril, Satan, que le diable enlève, n'eût pas risqué son pied beau si Dieu sur les cheveux d'Ève eût mis un chapeau d'herbeau. Toutes les 10... sous les voûtes des grands arbres vont en chantant. On est amoureux de toutes, on est farouche et content. On les compare, on hésite entre ces robes qui font la lueur d'une visite arrivant du ciel profond. Oh, pour plaire à cette moire, à ce gros de tour flambé, on se rêve plein de gloire, on voudrait être un abbé. On sort du hallier champêtre, la tête basse, à pas lents, le cœur pris dans ce bois traître, par les 40 volants. End of Dizain de femme by Victor Hugo. Read by Iswa in Belgium in May 2015.